Añáráre 24 góntar bútore ebbúm faní de. Ebbúm faní loi ar ki añára fañs wokto nomás foriyum, uzu banaiyum, naki añára fuainore hábaiyum, naki añára gaa gusól diyum, naki añára baáre góre zaiyum, añára kulai no fari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Unsuara kemfor manúic, kemp 22. Tóile bái, ehón añára onoráre ekkán aros gorí ki hoilé, añáráre mani faní dedde, NGO ókkole bul eillére ek bul faní. Ek bul faní loi añárattu bebohár gorá de 24 gónta. Aijja háñdinna asór somot faní, aijja háñdinna asór somot añára mottor ek bul faní faiyum de. Te ek bul faní iín failé añárattu nomás dó foitté, mani fañs wokto nomás foillé fañs luça faní bebohár gorá foré. Fañs luça faní bebohár gorá de thaim mara añárattu bul iín mara de dó tin luça. Te tin luça faní óile añára ar dui luça faní hontú bebohár gorír? Tók de añára faní háiyum, randá bara gorír, gaa gusól diyum, ehón añára nomás dó foitté de ki óiye, baade beci muckilot foribó. Ehón onorá zodi farot dóile meherbani gorí onorá añáráre hoitó sódde, ehón mani bairas soler, korona bairas, bairas soler, onorá añárar mani bairas hontú aiyé, saf suturattu aiyé, saf sutura tákon ma bairas no óibo, en hoiyó onorá añáráre. En hoiyó mogor onorá añára buzí de, ehón saf sutura añára kiloi táire, saf sutura táite faní lage. Ehón fuain sáinde bát háite adúi áte, te añárattu korona baade bari bari homibo, onorá bafo. Bafiyóre onorá añáráre faillé meherbani gorí onorá añáráre modot goró, ki hoilé faní. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.